Back at it again, yuh know, mek dem know seh a done di place, yuh know, a mi a di top chef, yuh know. Look at dat. Yeah man, tonight yuh done know seh a some sly sea creature wi a deal wid, man. Yuh done know di ting go. Yuh done know wid some yam and banana and dem ting deh. Yuh just season up di sea creature after yuh wash it wid some lime or vinegar. Yuh see mi, your choice. Yuh see mi, yuh heat up di oil, yuh see mi, and mek sure it hot, and den yuh drop di sea creature dem inna di pot, and den yuh seh, "Look at dat." Yeah man, yuh done know di ting go, man. Yeah man, after dat yuh done know seh yuh a need yuh dumpling dem. Yuh a go need cornmeal and flour and a pinch a salt. Yuh see mi a seh, and yuh knead it and roll it up like dat and drop dem inna di pot. Yuh see mi a seh, inna di meantime, yuh a go flip di sea creature dem. Yuh see mi a seh, when dem brown, yuh see mi, want dem brown and crispy. Yuh see mi a seh, look at dat. Yeah man, a done di place, man, a mi a di top chef, yuh know, and mi have a YouTube channel, yuh know. Yeah man, just cut up yuh vegetable dem. Yuh see mi a seh, di YouTube channel name Top Chef Done Di Place, yuh know, go subscribe, yuh know. Look at dat, yuh know, di link inna di bio, yuh know. Yeah man, after dat now, yuh throw yuh vegetable inna di pot. Yuh done know, yuh put yuh coconut milk in deh. And yuh done know, mek dat cook down, and den yuh put di sea creature inna di pot. And den yuh seh, "Look at dat." Yuh cover it and mek it cook down fi di next 20 minutes or so. Yuh see mi? Even 15 is good. And den food done. Yeah man, a done di place, man. A mi a di top chef, man. Di bad chef, man. Any other chef get left. A eat what's left, man. Boom. Look at dat.